Online Manipurgi pau mieng tabiriba pumnamak puthoi laisramna khurumjari ahanbada Kuki Millitantsinga Assam Riflesna Leinei PK Mishra Manipurda hojik thokliba irang asi loisinba yanaba state asidagi Kuki Millitantsinga afaba mari thamliba akaknaba force mapungphana lauthoktriba phauba santi leiba ngamloi haina BSF ki former ADG PK Mishra na phongdokre Jammu amasung Kashmir da Army Paramilitary Forces amasung State Force ka pullaga operation chathaduna mapungphana thabak tongminari Manipur dadi chahi kaya punna thabak tongminaba ude haina PK Mishra na news mapanda phongdokhi Assam Rifles ka Kuki Millitantsinga Leinei haina su TV channel asina lauba discussion program amada makhata na phongdokhi BSF ki former ADGP K Mishra kumba matik charba officer amana Manipur gi damak asi yongna phongdokhrabani na mari leinabasingna kari karamba khongthang laurakadage haibadu miyam pumna ngaiminaba tari Mathangi update asidi Assam Police ki kangbu amaga khuthoknabagi thodokta Lalhouba 3 sire Jiribamda changsinnaba hotnaramba Mar Lalhouba group amagi oigani thajaba singa Assam Police ki kangbu amaga khuthoknabagi thodokta Lalhouba 3 sire Makhoina sijinnaramba afaba makhalgi khulai khara su phangle hairi Thaudo asigi matangda Assam Police ki pauna hai khuthoknabagi thaudo asi lebak pokpa numikki numidangda Assam ki Kasar district ki manung chaliba Buban Hill gi manakta thokibani hairi Laikhidraba Lalhouba 3 adugi manungda amadi Manipurdagini atopa ani aduna Kasar district tagini hairi Police ki pau aduna makha taribadi numit adugi nungthilda police kangbuna Kasargi dalaidagi Lalhouba 3 khulaiga konana phaki makhoibu wahang pahung chathabada Kasargi Buban Hills ta khulai singlosinuna thamle haiba wafam phongdorakpadagi mafam aduda makoi 3 puraga operation chathanaba changsiluba matamda mafam aduda hana leiramba khulai paibasingna security tamna nongmai kapsilakpadagi maikei animakta pungkhai amarom khut thongnaki Maduda Lalhouba 3 sikhibaga loinana police personnel 3 su asopan nangkhibaga loinana police ki gari dasu asopan nangkhi Thaudo asiga mari leinana Assam ki Chief Minister Himanta Biswa Sharma na mahaki X account ta thagalakpa post amana hai ngasi ayu anganbada Kasar Police ka khuthoknabada Mar militant 3 sire makhoidagi khuchu khulai kaya su phangkhre hairi makha taba update asidi Maidai khaktagi khuchu khulai fagali Chuchampurdagi ukak wakak khaktamang fagali haibadu aranba wafamni Manipur Police Hojik social media da miyamna kanna hainariba maitai khaktagi khuchu khulai fagali Chuchampurdagi ukak wakak khaktamang fagali haibadu aranba wafamni Manipur Police update ki social media account sing Facebook Instagram na chingbada February thagi tang 9 kunmari amadi kunmanga March thagi tang 8 mapan amadi taraga mathoi April thagi na tang mari tara taret kunga taret amadi kuntra May thagi na tang kunithoi amadi kulhumdoi June thagi na tang tara mari taraga mapan kunmathoi amadi kunmapan da changduna yengbiu haina Manipur Police Control Room na thadorakpa pau amada phongdorakli Haukiba pung kunmari asida National Highway 37 amadi National Highway 2 da lamdamsigi tangai fadana Chana thangnaba amadi pochai pusilakpa gari marfu dara amadi chanigani funithoi yaurakhi hairi Makhatana pochai puba gari chathok chasin tauba yananaba security force na khudong thiningai oiba mafamsingda ngak senbagi thabak paikhatkre hairi Manipur gi ching amasung tamda punna checkpoint chamaga sumna ani hangdoktuna achat awoksing check tawbada chingnaba miyoi humpuga taret phagatuna wahang paung chathaki hairi maram aduna asigumba aranba amadi yumpham yaudaba pausing makhatana social media da thandorakpa singi mathakta logi action lokhalagani haina Manipur Police Control Room na thadorakpa cherol asina makhatari Mathangi update Irang asi loisinse hairabadi Manipur dagi Assam Rifles lauthoklaga neutral oiba atoba force amana mahut sinba tangai fade M Tombi Taragani thoi suba Manipur Legislative Assembly gi taruk suba mifamda Meitai Furup Schedule Tribe ki lista yahanbinaba demand tauriba asi table tawbinaba taksilagani haina Shiva Sena Manipur gi President M Tomina phongdokre Babu Parada laiba Shiva Sena Manipur gi office ta ngasi pangthokiba pawgi mifam amada wafam masi phongdokladuna mahangna makhata na hai Kuki gi MLA singdi party ki khenaba kaya lairabasu makhogi oiba issue dadi punna khulaw lawminai adobo aikhoigina Congress BJP haiduna amana amabu hunnaduna leire ngasi fawbada lan asigi waroisin amata purakpa ngamdana leiriba asisu akhoi masel amata oina punsinba ngamdabagini haibada haimanba thokloi leibaki asuk luraba tanpham asida Congress BJP haina hunnaduna leibagi matam natre Kuki narco terrorist singna hojik lamdam asida chathariba lan asigi maruiba pandamdi Manipur machet tana thugaiduna Kuki len sembani masi oithoknaba victim card chaduna Assam Rifles ki matenga loinana state security force tafauba khut thaduna state force ki personnel 9 hatkre
ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯝ ꯀꯥꯞꯊꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯕꯨꯅ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯆꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯨꯠ ताꯅ ꯈꯪꯍꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯣꯔꯁ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯅꯔꯤꯕ ꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯅꯗꯕ ꯆꯪꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 45,000 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯈꯩ ꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯨꯂꯤꯡ ꯊꯤꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯨꯂꯥꯏ 31ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯗ꯭ꯌꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯔꯤꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤ MLA 10 ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ MLA ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕ ꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ, ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯗꯒꯤꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫